Kuya, ayoko na mabagal. Baguhin yung style mo. Tigit ka. Kahit sabi mo nga, Butchoy, isa lang. Nakatikim niya naman kaya makulit ko yun eh. Timing ha. Timing. Bro, good yan bro. Galis yan bro. Yan, nagiging mo pag galis mo, nagiging ka. Yan, galis. Yan, nice one. Bawi Choy, bawi Choy. Choy, papayag ka. Papayag. Choy, Choy. Bawi. Nagiging mo nga Choy, isa lang. Pag ganun patakilin. Yan, nice one, nice one. Sa mukha mo, wala na ang takay. Mas malabo rin ba? Parang dito na atablan, oh. Bawi ka, Choy. Yan, doon mo. Yan, may labas yun. Lapit rock. Go. Yo, nice one. Sige, tama na yan. Galing ng Butchoy ah. Pinakot mo. Sinisweep ah. Panaturuan kayo ni Ivan ah. Tulak Choy! Tulakin mo yun Choy! Kahit ano na. Kaiten! Pakitanin mo naman! Yan!